mahalaga. Dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma. Nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Maray na hapon sa imo, partner. Marina hapon partner, marina hapon sa gabos ng mga paraantabay. Balik na naman kita sa tuyang programa. Lunes, Monday, Petsa 11, 11 pala ngun yan. 11. Anong gustong sabihin kang 11 partner? Sa mga online shopping baga, uso bagay ni Kuya John, pag mga online shopping, dakulon ko niya ng mga nagsashop, dakulon ng mga discount. Yes. Wow. Dakul na mga discount, dakul na mga bagay na makukuha mo almost for free na nga ni. Bako lang 50%. Bako lang 50%. Kaya ngunyan, kaso ang problema kung sa imong pagbayad, ano po kini? Mode of payment online. Lalo na kung GCash. Tamay Nababawasan. may problema so GCash mo niyan. Iyo man ang ganda kang kasukapon partner. Parang dakol ang naribo. Kahapon pa yan. Yes. Dakol sa mga nagkawararanta. Igwang nawaran ng 98,000. Yes. Si Pokwang. Si Pokwang. Nasa 80,000 plus man itong nawara sa iya. Di ba? Abay pa ako, picture o check ko man sa GCash ko. Karamduman ko, day man pala nalaog. Pareho palan kita. Warang laog. Kaya safe na safe kita partner. Yes. Karamduman ko, kaniguan man ngayang charo check mo ngaya kuya ikan GCash mo, wala man ngayang laog. Maray na sa nangani. Tadaing, iyan ang kinagayon kan daing laog ang GCash. Day ka Mahadit. Day ka mahahadit. Ara mo sa sadiri mo, wala man laog ang GCash mo. So ibabaga partner, grabe na. Oo. Pero parang may abiso sa GCash na sa mga nawaaran baga. Ibabalik yun partner sa mga naapektuhan. Correct, may babalik din na. So as of now, under maintenance pa nga nita, nagpapaload ako, day man ako naluludan sa GCash. Unavailable pa daa. So, yun tabi, sa mga naghaha-date, may promisa man pala ng GCash. Kaso, ang problema nga ni, yung kinauuyaman kan na publiko, ang hotline. So, apod kayang customer service. Di man Wara daang nagsisimbag. Forever so customer service. Day pong nagsisimbag. Okay? So, lesson learned. Sabi nga ni, day paglaag sa sarong basket ang gabos na bunay. Pagburulag-bulag. Tayin kaso, day available ang saro. Saro naman available. Yes, kung may choices partner. Correct. Kung ilaag mo gabos duman sa sarong basket, mauula tabi ang buyo. Lalo na pag mga electronic baga, uso na baga ganyan so electronic, hindi man naiiwasan na magkaigo ng mga glitches. Tama. Oo, maski nga ibaga partner sa mga bangko. Minsan nagkakaigwa man mga araw ka yan, diba? So, di talaga siya maiwasan. Correct. Kumbaga, ang importante, magpasiguro kita, sabi mo. Opo. Pasiguro, permi. Kung igwa ka mong mga bangko, pwedeng 3/4 o 1/3. Ilaag mo duman sa bangko. Oo. So 1/3 sa GCash. So 1/3 cash. Yun. Bako. Yes. Ngani inaday ka na didipisilan. Kung igwa ka ning 300, sangga to sa bangko, sangga to sa GCash, sangga to sa cash. Ngunyan na panahon parte applicable pa ba so alkansyahan? Opo. May mga nauso baga ngunyan na medyo Pwede pa man baga mag-alkansya. innovation baga kang alkansyahan.
Ayan. Na, So, parang machine na siya na ayo. fax. Oo. Kaso, paano pagkuha mo duman? Paano pagkuha mo, rauton mo ito? Rarauton mo na. Ay, kung day pa man palan Di mo siya magagamit for emergency. Yan sana. Pwede mo Pero magamit. makakaipon ka. Pwede mo magamit, pero mararaot na sa alkansya. Yes. Kamo po bahala kung paano kamo sa mga padaba dyato ng mga kapamilya. Kamo po bahala kung ano ang gusto nindo. Pero pigtatawanan mi lang po kamo ning mga options. Tangani na day kita problema, arog kaning igoning glitches. Day kita problema once na deadline, di ba? Yaon na ngayon si Juna, yaon na si Judith. Ang kwarta mo, yaon duman gabo sa sarong laugan. Tama. Nagkaigwang problema duman sa laugan kan sa imong kwarta, day ka nakabayad. Yes. Penalty is waving at you. Ayun. Alright. Sige po mga tugang. Sa giraray po kitang magribana nagang alas 3 ding pagkahapon. Ngayon pong aldaw ning Lunes. 11-11. Petsa 11 na po kan bulan ng Nobyembre taong 2024. Pungagon pa ako, partner. Bako na, partner? Bako na. Magayo doon ang boses mo. Talaga. Pwede na, partner, makaano. Makalansi. Okay. Ang binabalik ngayon, sabi nga, malao pa. Ay. O diba, ako lulugod ang nagsiirip sa online. Ay, maray na hapon po sa Indogabos. Iba kay taning 20 mil. Oy, thank you very much, Tabi, sa Indogabos dyan. Although dahil eskwela ngunyan, Yes. Dako lang nag-i-relingon niya. Tadang eskwela so elementary and high school. Pati sa college. Isa partner sa nagkapirang LGU, so mga nagpa-utob ng localized suspension kang kasubanggi, yung face-to-face classes. Wala man, pero yung alternative learning modes baga, yung so ibang sa modality, kumbaga may online. Yun man talaga tangani na maski bako ang pig kansila man sana so face to face man lang. Gustong sabihon may eskwela man girari pero online nasa harong. So ano iyan? So apod kay ni modular. Pero sa tabako, sa malinaw, so mga lang ito, partner, preschool. Hanggang senior high, yun lang ang wala. Okay. So sa aga, Petsa 12, balik na. Yes. Sigun po yan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council or PDRRMC. Nilift na po ang suspension kan face-to-face classes sa Tiwi, Malinaw, Tabako, Malilipot, Makakay, and Rapu-Rapu. Effective po yan immediately. Yes, So preschool, elementary, and high school, ma-resume sa aga. Tama. Tuesday, November 12, 2024. And so mga LGUs na nagpa-utob or nag-implementar kang localized suspension kang kasubanggi, depende na partner sa INTA. So kasi wala naman magkakita ng signal, and good news baga, partner, salbado na naman kita sa good news para sa Satuya. Correct. But some part kan Pilipinas, may nailig na nga na akong video na makusog sa paros. You partner? Makusog, no? Nag-ano ini, sugastinis niya, partner, naglalaog ng 150. Sugastinis. And igwa nga ning mga areas na sinakat na partner, so signal number 4. Yung, so, kaipuhan ta sinda talaga ipangadji partner. Natadaw yan, may nahiling akong post, partner, kang kasubago. Ano daa? Sunod-sunod daa. So, may sabi daa, kung sunod-sunod ang kadimalasan mo bilang sarong tao, sana daa, bako na din sunod-sunod ang na-experience na kalamidad. Di malas ka na, may kalamidad pa. Yun na, saro na yan, partner, sa kadimalasa. That is part kan kadimalasan. Diba? Speaking of kadimalasan, anong ini kasubago lang ini, pinost kan sa kuyang amiga sa Facebook 23 minutes ago. So sa kong amiga nag-repost 18 minutes ago, jeep as in tricycle nagbanggaan dyan sa Bigaa. Ayun, Bigaa. Oo, Bigaa, Legazpi City. Nagbangga. Doon kung kamusta kaya mga biktima? May partner? May nailing akong pigtakloban kiputi na bado. Ay, iyo man ang dead partner, Nako. Na kataklob kiputi. Barangay Gustong sabihon,
knockout ini partner. Iyo No? mananggad. Pag tinambo na nakiputi. No? Oo. Garo ano partner, aram, so tricycle bagang ano, Kabal-kabal. yung may, parang sidecar ba yun? Oo. So, parang may, Pula. oo. Ha? Yes. Oh. So, ingat po kita ha. Ingat po sa mga nagmamaneho. Di kita magpakatiwala sa tinampo. Saro yan sa mga advice kan sa kuya na mga sagugurang. Pag ika ngaya nagmamaneho, di ka ngaya magtiwala sa kapwa mo driver. Tama. No. Oo. Dobling ingat. Doble ingat. No? At araw kay ni kasuhapon igwapa sa nang nangyari duman sa Malilipot. Iyo, apat, duwa duman partner ang gadan, On duwa the ang spot. lugadan. Oo. Yes, grabe. Duwa pating estudyante. Sinimbag tulos ngunyan dyan sa bigaa. Ano daw ta araw kanyang mga nangyayari ngunyan, ano? Siguro ko pag nagmamaneho talaga dapat po doble, tripling ingat ang sa tuya nagigibuhon. No, sige, pasadahan tamo na ining mga adal na makukuata dyan sa tinampo. Kasi, dakulon po sa satuyaan, nakaka-inbuelto ning aksidente. Tama. Isipon mo na sa naan pamilya, partner, no? May mga motorista na mga makaskason minapadralagan po dyan sa tinampo. No? Magmakaskas ka sa maluway, ang mahalaga ka iyan, makaabot ka sa imong destinasyon. Tama. Makaabot ka sa imong pamilya na daing bawas, Safe. asin daing sobra. Kung ano ka uminali, marikong may dagdag kang kwarta. Oo. Pole. Mas mari ito. No, kaysa sa mabawasan kita. Tama. No? So, ang nangyayari, pag abot sa aksidente partner, bawas. Minsan, lagas. Nalalagas ang buhay. Nasasayang ang buhay. Minsan, makamurmundo pag-isip-isipon na may mga tao na dahil man dapat kuta nang maging imbwelto. Na-inbuelto. May mga tao mga na pasaway. may mga tao na minsan nagtutukaw sana, nadadalaganan pa. Oo, minsan nga iyon kasi nasa harong. May mga insidente baga partner na may mga harong na idalaganan ng truck. Correct. Ning ano man na bihikulo. O may mga So, nabibiktima talaga. Iyan talagang sa pigsasabing aksidente, halimbawa kaya Dahil piglalauman dahil talaga. pinaglalauman na, nakasuksukan na sa arong nindo, nasuksukan ka pa kitrak. Pero ini po na mga nangyayari sa tinampo. Although dahil man na may kagustuhan kay ni. Di ba? Opo. Dahil man po na may gustong mambangga. Dahil man na may gustong makabangga. Dahil man na may gustong maaksidente. No? Gabos man po kita, abo na naaaksidente. Number one, isipon ta na sana ang pamilya. Pag na-aksidente ka, dahil ka man nga ni na deads, may tama ka, ano baga, apike, So medication mo. mabayad ka sa ospital. So bihikulo mo. Diba? Perwisyo baga yan. Oo. No? Tama. Aside kang, so tama sa nang dalagan ko ta na. No? Tamang dalagan. And yung nga nito supig sasabi ta, na daipo magtiwala sa kapwa driver. Sa mga padaba niya to na mga driver, ano man po ang sa indong pigmamaneho. Jeep, bus, truck, tricycle, motor, kotse, etc. ang mga behikulo. Isipon ta po pirmian sa tuya na pamilya. Kung kita po nagmamaneho, dakulaon po ang tsansa na madiskwido kita. Kaya nga ni baga partner, igwang proseso bago kita magmaneho sa tinampo. Maagi ka sa training. Maagi kita dyan sa proseso na makakuha kita kang lisensya. Tangan ina legitimate kitang makapagmaneho ng auto. Tama. Bako man, pag sinabing gusto mo mag-drive, makaka-drive ka tulos. May Makakaukod process. ka tulos. Yes. Aramon mo sa mga traffic rules. Correct. As in, iba pa na responsibilidad bilang sarong driver na dapat mong gibuhon. Pig-aagihan ta iyan ka, boss. Tangani na matuninong po ang sa tuya na tinampo. Opo. Kundi, maski po pag-abot sa maintenance kan auto, gustong, day man po gustong sabihon
natatao ka na mag-drive, may lisensya ka na, imaparurot ka na kan auto mo dyan sa tinampo. Bagang mga pinagigibuhan na acronym nga minsan may pigaapod na blow bag ba ya ito? Anong gusto So mga i-check, lingaw ko ugaring. Pero blow bag. ala punta may mga pig-check iyan partner. Okay. Pig-check sa bihikulo bago kita maneho, magpadala o blow bag, acronym po ini kan battery, lights, oil, water, brakes, air, and gas. Ayun. Ha? So mga basic partner. Basic po ini na i-check ta sa satuyang auto. Tangani na maiwasan ta an aberya. Kasi po once na nagdadalaga na po an auto ta, tapos bigla kitang taunan ning aberya, dakula po ang tsansa na makadamay kita ki ibang motorista. Makadamay kita ki ibang yaon dyan sa tinampo. Kaya minsan so iba, dahil man kipagkaisi, pertihon sa drive, bigla na sa nang buminundol. Bigla na sa nang nabundol. Dahil may nagmalfunction sa ano yan? Sa ibang big, sa bihikulo. big drive. Oh. Okay. Big maneho. Igwa pa kaning may bago Angel blow baguettes. May blow bag, may ETS pang sabay na maybe extension. Okay, sige. So blow baguettes ang meaning kani Tagalog ini. Battery, lights, oil, water, brake, gas, engine, tire, and self. Ayun. Mas magayon ini na suggestion ni Angel. Dadagdagan taki engine, so makina kan auto, kung working well, guma, tire, and sa pinaka-importante, self. No? Self. An sa tuya na sa diri. Kung sa iling taday kitang kapasidad or day kita nasa tamang kondisyon, Opo. no, pareho lang yan. Kung nasa kondisyon sa auto mo tapos ikaday ka sa kondisyon, hindi ka mag-drive. tada kula na posibilidad na ma-involve sa aksidente. Oo. O yun. 'Di ba? Worst, makadamay pa. Makadamay pa kita, no? So minsan presence of mind. Oo. Sa mga nakaagi-baga partner ng mga incident report kang police, so mga rason kadalasan na nangyayari kung natin nagkakaigo ng aksidente, it's because dahil nagmalfunction. So bihikulo, sabi mo. So, or May minsan naman, human error. nag-drive, o human error, o kaya naman, drunk, nakainom. Buyong. Diba? Oo. Usuhon yan pagbanggi. Yes. Pagbanggi, buyong, naginom, lalo na may mga fiestahan. Oo. Yan. Buruyong mo na pag may mga fiestahan. Bata, kung si sa iso mga vulnerable, hilugod sa mga makaskasan, narugan motorsiklo. Pakaraskasan. Oo. Pag nila si Superman, paralayog ang motor. Ang motor, saro sa mga dahil kang depensa sa motor. Oo. Pag natumba ka, wala. Nakabarabad Minsan ka, nga ni, nako na. dahil helmet. Oo. Iyo na sa nangani, so depensa mo, so helmet, dapat sinulog. Bako? So, banggi man nga wala man checkpoint. Yes. 'Di ba? Minsan yan yung mga masabi rason. yan. No, Buda minsan digdi sa Rizal Street, along Rizal Street, may saro akong na papansin sa mga PUJ. Okay, ano Public yan? Utility Jeepney. Especially biyaheng Daraga Legazpi. Please, ini personal ko ining na-experiensyahan da ipo nag-iilaw kan sa indang mga headlight. Ayun. 9 p.m., 10 p.m., dai nag-iilaw ang headlight. Natadaw yan. Dai ko aram kung baka dai ninda gustong ma-recognize indakan sa indang mga kasarabay na Bihikulo. jeep. Pareho jeep. Siyempre nag-aaragawan yan kang pasahero. Oo. Pag nailing sindang nasa likodan ngaya, uya na ngaya. So, may kasunudan ako. Kaya magkakarirahan na yan. So, ang iba, tigpapalsok so ilaw, tangari na Dahil mapansin. dahil sinda mapansin, makapag-diskarte sinda. Yes. So, please,
Delikado talaga yan, partner, Oo, diba? pakion tabi kan sa indong mga ilaw pag nagmamaneho, most especially pagbanggi. No? Kaya bagang yan, partner, kung mabakal kang motor, mapapansin mo direkta ang ilaw. Maski aga, Okay. nakailaw Nakailaw. dapat ang motor. Diba? Tamisan ang motor dahil napapansin sa tinampo. Oo. Diba? Lalo na kung mahilig ka magsingit. Oh, may mahilig sa mga singit-singit. Oo. Ah, Mamadali na. nagmamadali. Oo. Saro pa yan, partner, sa rason kang aksidente minsan, Yes. di ba? Sa pagmamadali, lalong dahil nakaabot. Oo. Di ba? Yung nga, baga sa pigsasabi ta kasubago, makakaabot man sana kita sa satuya na Dudumanan. destinasyon. Opo. No? Kung aram mo ng traffic, mag-atab, maghali. Minsan iyo ang rason, nag-idali na nga ako, tamalilate na nga ako, traffic pa. Yes. Oo. O atab kita maghali, adjust. So dahil kita maabutan kang traffic, so dahil kita magiging apektadong maray kang traffic. Yaon bagadig di sa tuya sa Legazpi pag rush hour talagang Puro dahil traffic naman na. maaali yan. No? Palala ang traffic digdi. Iabot na ni sarong orasan. Sisay nagsabing mga pobre kita na puro auto nang nailing ta dyan sa tinampo. Opo. So, sa mga padaba niya to ng mga tsuper, no? Paghali kay arong, ingwahon po niya to na mauli kita sa satuya na pamilya, bilog, Kuya John. Bilog. Daing gasgas, daing bawas. Pwedeng magdagdag ka kay kwartang pauli. Pero bako lang mabawasan kita. Siguro maugmaon kan si Mrs. Oo. Pag May intriga. dagdag. May Oo, diba? intriga. Oo, kaugmahan permi ka ang partner ang Diba? sabi nga ni balos, diba? Yung sa nagkaroon pag-isipon ta, ano? Pag naghali kita, Pag naghali kita, ang goal ta, makakabalik kita buo. bilog. Yes. No? Makabalik kitang bilog. Iyo po, dakulo ng mga aksidente sa tinampong yan, sayang. Sayang kan mga pinundar, sayang kan buhay. No? Malaining nangyari pa sa nangunyan, may puti na tela partner. Iyo nga niya, Gustong sabihon, ano daw ang detalye sa... gustong sabihon, yao na ini somewhere. Iyo. No? Makahirak man baga. Oh, yes. Makamundo. Makamundo, Grabe. makahirap. So, Especially imagine- may pamilya ining tao. Tama, oo. No? So, naghali ka lang, nagpaaram ka lang sa magurang mo, ma-expect sila na mabalik ka. Then, araw ka lang nangyayari. Yes. So, grabe. Nagpaaram ka sa ago mo na magluto ka ngaya adyan nga kimasiram na paborito ko tama Mabalik ako. mabalik ngaya kumakaon ako dahil ka na nakabalik. Di ba? Isipon ta na sa napuan sa tuya na pamilya. Although talagang nagmamaneho kita, so iba iyong hanap buhay, no? Dahil ta pagibuhan ki rason tangani na mamundoan sa tuya na pamilya. Tama. Okay? So Ingat-ingat. ingat po, ingat, doble, triple. Maski times 10 na pag-ingat po, gibuhon ta kung iyan po ang makakatabang sa satuya or ano po kayo ni? Yun ang paagi. Tangani na makauli kita ng bilog sa satuya ng mga pamilya. Di bali nang medyo maliit kita sa dudumanin ta or medyo least mapindyente. Basta pag maali kita, make sure na ito sabi ni Kuya, irereparuhon ta so bihikulo ta. Yes. And kita mismo, nasa kondisyon kita para magmaneho. Opo. Alright. Okay. So, yan po, friendly reminder, hali po sa programang Usapang Pamilya. Today na pong pinakamaugmang pangyayari sa mundo kapag bilog ang Pamilya. Opo, No? okay. Alright. Hello muna, partner kay Chit Ate. Good afternoon, daa. And si Kuya King Reynaldo, listening daa partner sa Bangkirohan. And si Rose Ascutia Quinones. Good afternoon po, watching from Matanag. Si Shandy, antabay man sa Ligaw. Shandy, hello. Si Shandy, blessed Monday da Kuya A and Ate Jen. Thank you po. Ayan, listening all the way from Ligaw City. Okay? So sige, sa satuyang pagbabalik, may kinaaraman ang pag-uurulay-ulayan ta manungod sa pamilya man giramay. No? Okay. Ang pamilya baga, igwaning mga traits. Treats. Ano nga ni ang gustong sabihon kan traits? Hanapon ta naman sa satuya na amigo. Na si Google. Google. Google, no? Trait
Di man yan pag nagustuhan mo siya kaibahan, ilibre mo treat siya. man ito. Treat man ito. Iba man. Oo. Mari kung ma-treat ka kikape, pwede. Okay. Treat. No? A distinguishing quality or characteristic. Characteristic. Typically one belonging to a person. Characteristic. Katangian. Oo. Katangian. Filipino traits. So dakul kitang mga Filipino traits, katangian kan pamilyang Pilipino. Parang mga nakaugalian na. Kaugalian Yes. kan pamilyang Pilipino. Yun ang maging magalang, etc. kung ano-ano. But we are going to talk about ining mga toxic traits. Igwa pa man ka yan. May mga toxic traits, partner. Sa hiling ta, existido pa kaya yan, partner? Kamo po ang makakapagsabi ka ni kung still existing ining mga toxic traits. Papag-urulayan tayo ng toxic traits tani. Kasi toxic nga ni. Oo. So pag toxic, dahil siya nagiging, bako siya ingrediente para maging marhay. Tama. Ansarong bagay. Oo, pwedeng mag-cause ng kamunduan, pwedeng mag-cause ng bako marhay na connection sa imong kapwa. Example, bako mo na kita sa pamilya. Toxic. Okay. Ang toxic baga nakakalason. Diba? Tama. Nakakalason. So, may mga toxic sa salog. Pag may toxic sa salog, orang sira na mabubuhay. Kontaminado. Oo. Toxic ang sa tuya na daga, daing masetas na matubo. Daing tinanom na matubo. Daing mabunga. Pag may toxic, may problema, daing bako magayo na ingrediente para sa ikakarahay kan kabos. Yes. Siring man po sa family traits. There are some toxic family traits nakakaraot sa pamilya. Aramon ta daw ini sa satuya pong pagbabalik. Oras alas 2:32. An oras hatod sa Indokang. Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400-gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, umihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Figaro, Figaro,
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na poong bata ito. Sinda kita ika ako biko. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka Jovenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo! Buti na lang po, nandyan kayo! Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Polanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda.
Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. So sa logda sa Lanigay, sa Pulanggi, toxic na dahil grabe na sa basura. Yun na iling ko sa video ni Kuya June na police. Example Grabe. ito tabi mga tugang kang sarong bagay na toxic. Pag Literal. sinabing toxic, dai nakakagayon, in fact, nakakaraot pa. So mga natural na bagay na makukuha mo, dai mo makukuha. Kung ang salog toxic, Puro dahil ka basura. lamang dyan na makuha, maski hipon, maski rainbow fish, dahil kang makuha. Maski susara dayuton. Da saradayutan ng mga so pang aquarium na sira na sa dayot. Mura lamang. Di ka makakukuha dyan. Di mo na masisilag. Mala kang kasusaro sa pinag-urulayan ta so sa dagat. Nagiging toxic ang mga nagkakaurula na. Nagiging Fossil nararaot. fuel. Siring man po iyan kan pigaapod na toxic family trait. No? Which is we have to change for a better next generation. Yes, oo. And you din, kumbaga, kung baka may pwede kita gibuhom para diin na ma-adaptar pa ini ka mga masunod na henerasyon. Diba? No? So, here are some Filipino toxic traits we should change for a better next generation. So, naglilinig po kita kan mga bagay-bagay, not only for us, but for our next generation as well sa satuya na komunidad. No? Katatakay po ang malinig ang dagat. Kaning may mga sira pa kitang makuha Yes, para sa mga masunod na henerasyon. So, hanap buhay ka mga parasira, di man maapektuhan maray. Ngunyan, maduma na kita sa Filipino toxic traits. Na dapat ang baguhon para sa masunod na Henerasyon. Na dahil na maraoton kaya minsan pagdangugon. No? Number 1, inipo na Filipino time. Yan, grabe. Aki unong pa ako na daw ko. Ngunyan, aki pa mangyarari. Talaga ba? Filipino time. Ano ining Filipino time na ini? Okay. Not a toxic ining Filipino time, no? Sabi digdi, Filipinos have a toxic habit of arriving. Late. Arriving late for appointments, meetings, or gathering. It may seem like a norm for many, but it needs to change. Filipino time is not good because we're being inconsiderate and disrespectful of other people's time. Ang ururon ngayon, alauna. Anong oras ka na uminabot? 2:00. May ururon na meeting. Kaya nga niigwa kita 1 hour late oras. talaga, Tapos ang rason ay Filipino time. Filipino time. Filipino bagang ngaya kita, late. So what if, alauna sa ururon, uminabot ka 2:00. Sabi, Filipino ba? Filipino time bagang ngaya? Garo man ngaya. Kasi ikado ngaya, dahil ka na naman niya nasanay. What if, pag abot mong 2:00, so ka-meeting mo, igwaning 2:00 man na another meeting. May appointment man. Oo. Dyan na mabot wa ini partner na inconsiderate and Inconsiderate. disrespectful. Da imo pigo konsiderar so oras kan ibang tao. Minsan, sa handaan, sa birthday, maabot kita, karauna na. Oo. Sa mismong seremonya. Wala kita. Wala. Di ba? Oo. Sa bunyag, sa birthday, sa kasal, madaman na kita, pagkarauna na ngaya. Ika daw, what if, ika magkaigwaning selebrasyon, birthday mo, nag-prepare ka ng program, so gabos mong bisita, Filipino time. Filipino timer. Gabos late. Nag-abot, karauna na partner. Di na sayang so program. Kay puwanan kita sa program. Yes. O ngunyan, nag-arkila ka ki event place. So since na warang tao, late nag-abot, dakula ng chance na ma-extend ka. Tama. Mabayad ka na naman. Diba? Maray kung pwede mo pang ma-accommodar sa lugar, paano kung may masunod ng magamit? Yes.
perwisyo ining Filipino time, no? Saro ini sa mga dae ka magiging maugma bilang sarong Filipino, no? Sa ibang bansa pag sinabing alauna talaga. Bako advance, bako late, talagang eksakto. Yes. Alauna. 'Di ba? Pandua, utang na buot. Grabe yan. Utang na loob. Sabi digdi po mga tugang. Filipinos love to compare. Mga makinumparadaan mga Pinoy. Gano'n nakaluktos ka. Utang na loob pala, no? Utang na loob. Filipinos tend to impose utang na loob or debt of gratitude to others. Sabi kanina, credit inside ang utang na loob, no? Especially if they help you with a favor. Tinawanan ka ng pabor. This can also go the other way, where the beneficiary feels a need to reciprocate for the help received. So pag sinabing utang na buot, dapat ma-reciprocate mo or maibalik mo sutabang sa imo. Okay. No? Tama ba yan? However, we need to learn to help others without expecting or imposing anything in return. Yes. Pag sinabing tabang, di ka na mag-anap o mag-agad ning kapalit. Oo. Ang iba sa tuya, gusto ta, siguro bagalastiko, na kapag pinitik ta, gusto Mabalik. ta, bumalik. Mabumirang. Diba? Diba? Minsan, pigtatamo pa yan, nagiging kausapa iyan kan, day pinagkakasinarabutan, nag-iiriwal, nagkukurulugan kay buot because of this utang na loob. Kang ikangani ngaya ka ito, pinausubli ko ika, tapos akong mayangon niya, di mo ako papasublion. Oo. Tinamo kan utang na Yan na buot. nagpuro na so iriwal ta, nagtaramuan. Oo. What if di man ang talaga sa imong ipapasubli? Iyo, di mo man Diba? mapapirit ang tao pag wara talaga. Oo, kung wara. Oo, dahil may utang na buot, kay to gigibong bayad ang mga aking babae sa utang na buot. Tinabangan nga kita kaiyan. Oo, magtrabaho ka duman. Kaya minsan pipaagom. Nagkaipuanan nga ki agumon nga si Don. Si Don Emilio. Di, iyon na ngayon ang bayad ko bilang sarong utang na buot. Ining aki ko, iyon na sa nangaya ang agumon mo. Mamamuya ka daw na pambayad ka sa utang na buot. Grabe, ano. Diba? So ano daw ang feeling ka itong pinambayad so aki? Utang na buot. Saro po iyan sa mga toxic Filipino trait. So utang na buot. Pag nagtabang kita, nagtao kita, di na kita mag-expect pa na may balik pa sa tuya. Diba? Unless utang or may promise ka mo talaga sa lambang utang, di utang. Pero dahil loob. Ang utang na buot kaya partner, dahil mo man pwedeng bayadan ki kwarta. Tama. Or kaya anong apo duman? Intangible. Daing amount. Diba? Ang ibabaga, pinautang, warang pambayad, forever na lugod na nagserbe. Correct. Diba? Nangontinuar. Dahil may utang na buot. Oo. Utang na buot ang ngaya iniong daga ta ngaya duman ngaya kay dunya kung sisay na dunya. Duman ka ngaya magtrabaho. Iso aki, gusto man ko ta na maging stewardess. Dahil na sanata, pinakatabang na naman, may utang na buot. Oo. Diba? So, pag-araw pala kayo ni partner Saro, ini sa mga dapat ang baguhon para diin na ma-adapter pa sa bagong henerasyon. Yes. Diba? Pagka, bako man so, tipo na, dahi ka ng supog. Oo, nawara ka na. Wara ka na ng utang. So, mga simpleng bagay, pwede man ito. Pero so tipo na mag-abot sa punto na buhay na ang katapat. Yes, o kaya pigtatamo mo na. Na nararaot na, so relasyon ninyong duwa, dyan na nag-abot sa punto na maraot na ang arog kainin na utang na loob. Yan ang saro sa pinakamapagalbayadan. Ang credit inside. Utang na buot. Number 3. Comparison. Comparing to others. Kita baga mga Pilipino, mga mahihilig da kita talaga magkumpara. Tama. If you grew up in a typical Pinoy household, your parents or older relatives might have compared you and your accomplishments
to other seemingly more successful person. Maybe a relative, a friend, or even neighbor. This mindset adds unnecessary pressure to others and may even affect their confidence and plans. Tama, oo. Ilinga daw ngaya si pinsan mo, ta-teacher na. Bako ngaya kagubay-gubay mo sa nangya ito. Ikaw yan ngaya, day pa natatapos ngaya magtrabaho, mag-eskwela. Eskwela. Day pang naabot. Ilinga daw ngaya Para pang napatunayan. Ilinga daw ngaya si pinsan mo, ta-teacher na. Ikaw ngaya nagsi-sales lady ka sa nangya dyan sa mall. Ilinga daw ngayon si pinsan mo, dakulao ng sweldo. Hindi ko puro na sana nga natin kami ngaya teacher. Paano na? Ika ngaya o pinatapos na ka, unisan ang naitatao mo sa muya. Comparison. Diba? Grabe, malala yan. Nakakababa talaga yan, partner ni confidence ng sarong tao. Kasi feeling mo, pinagmumuka mo duman sa tao na maluya ka. Tama, oo. Dahil kami naarog duman kay primo mo na pulis na. Ika ngaya uyan ka dyan, nagtatricycle ka. Well, iba-iba man baga talaga ang kapalaran kan tao. Tama. May mga tao baga na maski doble man ang pagpursige pero hanggang digdisan na. At diba? least nagtatrabaho, nag-iihuwa. Oo. Di naglalaom or nag-aasasa na sa iba. Correct. No? So, comparing to others, comparison. Oo. Dahil po kita magpara-kumpara. Yes, siguro dapat likayan ta talaga ni partner. Kumaga, dapat maging sensitive kita. Siyempre, number 1 dyan, makukulugan mo ang buot. Panduwa, minababa ang self-esteem kan sarong tao. Yes. Pantulo, minahambogon lugod so pig-iidolo. Pig ako compare. Oo. Minambogon na. Alang kawo ng ihi, sabi. Sabi ko na ngaya. Ano ngaya kamong ngunyan? Ako ngayon. Asinsado, kamong ngayon. Mga wara ngaya kamong kwenta. Lalong nag-ambogo. Tama. Ang saro pa, so tiga kumpara mo sa iba, medyo nawarang kay paglaom, diba? Pagtubod sa diri. Kasi ay maluya pa lang talaga ako, diba? Padrino system. Igwa pa pala. Another one. Okay. Padrino. Sabi digdi, I've worked in the private and government sectors and I can say that the padrino system is rampant. There are unqualified people who get government jobs and appointments because of their backers while displacing the more qualified candidates. Yun. May mga backer na ikapot. Pinadrinuhan ngaya yan. May white horse ngaya yan sa laog. May puting kabayo. Gustong sabihon, may backer. Kaya yan nakalaog. So more efficient na tao, so tawong eligible, maaasahan, daing kumbaga fit. Daing lagod na kukua for the better pod kayo ni para sa ikakarahay kang kumpanya or kung organisasyon, daing na kukua dahil igwa kisaro na may white horse or may padrino. Yes. Iyan ang pigsasabi, arboron ko na iyan. Ano yan? Parang nangyayari yan sa mga opisina. Yes. Silon ngayon dyan makalaog. Ay, dapat ngayon backer ka. Yes, kung day ka ngayon dyan kibaker, day ka makalaog. Tama. Diba? Pipadrinuhan. Sisay ang nagsasabi ngunya na day kitang padrino system. So mga competent lugod na tao day nakakalaog to daing backer. Yes. So mga tao na talagang kaipuhanan or sa mga tao na yaon so qualities daing nakakakua. Pag-arog kayo kompromiso ang opisina. Ang trabaho and serbisyo na dapat itaw sa public partner kasi mas pinili mo so day man karapat dapat. Correct. Smart shaming. Saro pa po ini mga tugang. Ano yung smart shaming na ni? Sabi digdi po, in recent years, we have changed from a culture of celebrating intelligence to shaming them. No? People today don't want to be corrected. Diba? Abo ki mga ano ini? Na abo ki mga na mag-criticize, no? Especially on social media, no? Limiting their learning and changing their perspectives. At the same time, people mock those who voice out research-based opinions. We even have insult phrases like ikaw na. Ikaw na magaling. Minsan ikaw na matibay. Aram mo ining sarong
sarong phrase na edi ikaw na minsan igwa pa ki edi wow. Oo, yan. So, Diba? po na magtugang iyan Oo, partner. edi wow. Di ba? Opo. May basis itong saro na ito. But then, since na minsan, ikang nakahalangkaw sa posisyon, ba alangkaw sa posisyon, may point so mas hababa sa imo sa posisyon, abo mong masapawan ka, titirahon mo ki, edi ikaw na. Ikaw nang matibay. Ikaw na matibay, edi wow. Nilako-lakawan, diretsyon. Ano anong mafe-feel ka itong Syempre, tao na may punto? Very offending O, may diba? pag-araw kayo ito. Syempre. Edi ikaw na. Diba? Garo, pangit man. Yes. Diba? Ikaw ba daw tarama na, so pinaglalaban mo may factual, inagi sa research. Kumbaga, Ipinag-aralan talaga. Oo. Solid. Porket na masasapawan ka, sinabihan mo ki, edi ikaw na. Edi wow. Bako? No? Okay. Saro pa, yun yung pagtatampo. Kasabi pala ni Nisa, dapat bago. Dapat mong matampuhon kaya kita mga Pinoy. Yun, dahil lang mapaunrahan, dagit na. Diba? Oo. If you don't invite someone, especially a relative or friend, to a wedding, a birthday, or any gathering, they will take offense, displeasure, or even grudge against you. I realized those who constantly ito the partner ng mga tig-invite na parang feeling tahin bako importante usually. Bako kita importante. Yes. Bala man ngayon. Sa family baga. Yes. Sinda-sinda man sa nabaga ngaya ang nag-celebrate. Dahil man baga ngaya kita inimbitaran ta. Sisay man ngaya kita. Oo, day mga kita tigmimidbid na pamilya. Aliyon tada po yan mga tugang. Oo. No? Malay mo na, lingawan ka lang. Oo, kaya may bilang lang na pwede i-accommodar duman sa venue. Diba? And bako mga kabus na relatives kayang i-accommodar. Oo. Yes. So, alawak-lawakan tan sa tuyo na pangunawa. Bako na kita sa mga balat sibuyas na matampuhin. Oo. Ay kinasal na bagang ngayon. Ay dahil lamang ngayon kami naka-easy. Nakinasal na pala. Dahil lamang ngayon kami naka-aram. Siguro ngayon. Bako man ngayon kita ka ito ngayon kapamilya. Best na kita pag birthday ko. Dahil ko man ngayon irimbitaran. Nang balos lugudan. Nagbalos. Yun. Ayan, nagtarampuan na lugod. Imbis na maray subilog na pamilya, nagruluwasan. Pag abot kang reunion, nagruluwasan kikulog kibuot. Okay. Imbis na reunion, rambol. Di ba? Pagtatampo. Iwasan tada po ang pagtatampo. Igwa pa da po mga tugang na bawal mga tuwiran. Saro ide. De na kaya kan oras ta. Dalion-daling bawal mga tuwiran. Okay. Many older Filipinos believe they know it all. No? And the younger people have no right to talk back or question their authority. This can be our parents, older relatives, or even bosses who quickly dismiss our valid concerns and question. Minsan, pag nag-apot ka, ikaw na ang masama. Okay. Paltarason ka ngaya. No? Minsan, pag sinuway mo, dai kang galang. May punto ka man. Dahil ka, bawal mga tuwiran. Di ba? So, kita mga adults, we should listen man garo, no? Dangugon tamanan punto kad mga nakakaaki sa tuya. Taminsan, mga nakakaaki sa to, may araman yan. May punto man may sinda. Punto man sinda. Oo. And igwa may mga aki man talaga partner na pag nagsimbag, igwa sindang idea. Kaya papaeskwilahon mo pa yan kung abo mo man sanang magtaram ngayakan sa indang mga saloobin. Yes, sayang man. Kundi madangog ang boses. Kaya nga baga even sa politika may SK, sangguni ang kabataan. Oo, tama. Ba? Saro yan sa mga trait, no? Na dapat niya to na iwasan, no? Bawal mga tuwiran, pagtatampo, smart shaming, padrino system, comparing to others, utang na loob, and Filipino time. Igwa pa po ning duwa, which is self-explanatory na ining crab mentality Iyo, halay na na gusto mong guyudon, so tawong nag-aasenso,
bahala na si Batman. So dahil kang plano, bahala na si Batman. O, pagabot kang Go with the flow ka lang. Pagabot kang Aldo na marangkal kita. Yes. No? Okay. So, Okay. grabe ano? So iyan po mga tugang mga bagay na pag-isip-isipan niya to na baka pwedeng bawasan ta kung dahil taman totalmente maali, mabawasan bawasan. lamang at least para sa masunod na henerasyon. Dahil po pag pabayaan na ma-acquire kan mga masunod na mga generation ining mga toxic Filipino Yes. traits. At least mo yung palang nag-e-effort na din kita kung paano ta mabawi ang kinaugalian o kultura na bako man marhay sa laog kang pamilya. Correct. Sige, hello muna partner kay Emilia Dalit Badillo, pabati da sa Germany. Okay, thank you po. And si Jomar Abanador, pabati man da sa Porok 7. Dyan sa Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Thank you very much, Thank Tabi. you so much. And si Mr. Jerel Aranya, pabati man da partner. Okay, sige. Digdi daw sa, yun, tigsabi mi na po yung kasabago ni Kuya iso aksidente da partner sa Bigaa. Involved da aso Tricycle and jeep. Opo, okay. Okay. So yan, ipa-follow up ta sa police para sa iba pang details po. Okay, sige. Thank you so much. Mapaaram na kita partner nakaibata sa Lado Technical. Si Kuya Jun Napoles sa IT, si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Ako po, si Kuya A. Hindi man si Jenny Mati Balyaran, mabalo sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang